Кӑҫал ӑшӑ кунсем ир пуҫланчӗҫ. Ҫавна май чылай ача урамра велосипедпа, самокатпа, ролик конькипе ярӑнать. Ҫав вӑхӑтрах ӳксе аманнисен йышӗ ӳснине палӑртаҫҫӗ республикӑри ача-пӑча клиника больницинчи тухтӑрсем. Унсӑр пуҫне пӗчӗк ача чӳречерен тухса ӳкнӗ тӗслӗх те пур. Кун пирки сюжетра. Ҫак эрнере республикӑри ача-пӑча клиника больницин травмпунктне ачасене пӗрин хыҫҫӑн теприне илсе килнӗ. Тухтӑрсем талӑкне ҫӗр ытла пациента йышӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ урамра вылянӑ-ярӑннӑ вӑхӑтра аманнӑ. Чылайӑшӗ ал-урине суранланӑ. Вӗсене пулӑшу кӳнӗ хыҫҫӑн киле янӑ. Ҫав вӑхӑтрах шӑмӑ хуҫнисем те пур. Хӑйсене хӳтӗлемелли япаласене алӑ-урасем ҫине тӑхӑнмасть. Эпӗ халь пӗр ачана та каскӑпа ҫӳренине курман. Ҫавӑнпа вӗсем шутсӑр час пирӗн пата травмпункта лекӗҫ. Кам хӑйӗн пуҫне ҫапса шырать, кам аллине хуҫать, кам урине мӑкӑлтаса хурать. Вӗсене пурне те пирӗн сиплеме лекет. Ҫак юлашки вӑхӑтра ачасем вунӑ хут нумайрах килме пуҫларӗҫ пирӗн травмпункта. Пуҫне йывӑр амантнисене е хуҫӑлнӑ шӑмӑ куҫнӑ пулсан пациента больницӑра сыватаҫҫӗ. Надежда Сорокинӑн Ульяна хӗрӗ аллине хуҫнӑ хыҫҫӑн тӑхӑр кун стационарта сипленнӗ. Ӑна операци тунӑ. Халь хӗрача хӑйне аван туять, шӑмӑсем сыпӑнма пуҫланӑ. Эпир канмалли кунсенче асаттепе асанне патне хӑнана кайнӑччӗ яла. Ачасем асаттепе асанне мӑнуксем нумай. Пурте выляҫ, алхасаҫ. Ҫав вылянӑ вӑхӑтра ӳксе алӑне хуҫрӗ. Эпир сразу васкавлӑ пулӑшу чӗнтӗмӗр те пире Шупашкара илсе килчӗҫ. Тавах тухтӑрсене пире вӑхӑтра пулӑшу панӑшӑн. Халь стационарта 40 ача сипленет. Иртнӗ канмалли кунсенче травмпункта килнӗ ачасенчен вуниккӗшӗ уйрӑмах йывӑр аманнӑ пулнӑ. Ҫулталӑк та вунӑ уйӑхри ача виҫҫӗмӗш хутри чӳречерен ӳкнӗ. Инкек Вӑрнарта пулнӑ. Телее, ун шалти органӗсем аманман. Ӑна кӗҫех киле ярӗҫ. Ачасен пурнӑҫӗшӗн аслисем яваплӑ. Уйрӑмах пӗчӗккисем сыхланма, хӑйсене хӳтӗлеме пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та калас килет, ашшӗ-амӑшсене пӗчӗк ачасене пӗччен килте пӑрахса ан хурччӑр. Вӗсене мӗнле те пулин майпа кантӑксем ҫине хӑпарма юрамасть, ӑнлантарса парччӑр. Хупса курчӗ хӑйсен кантӑксене. И ӑнлантарса парас килет. Москита хирӗҫ тунӑ сетка ачасене тытса тӑраймасть. Пулсан урлӑ вӗсем тухса ӳкеҫҫӗ. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, хӗл хыҫҫӑн ачасен кӗлеткисем, шӑмӑ сыпписем ҫирӗп мар. Вӗсен вара урамра выляс, ярӑнас килет. Ашшӗ-амӑшӗн хӑрушсӑрлӑх йӗркисене кунсерен аса илтерсе тӑмалла. Шӑпӑрлансене куҫран вӗҫертмелле мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Игорь Ульянов.